Veika , tervist , oleme siis otse-eetris jällegi . Läheme ujuma , lähme Tõrva veetorni , täna sain tööl vigastada . minu töö on tööõnnetused . minu töö on siis see . Rõdu peal joon naerum . põhimõtteliselt mul on silm rullis , täna olen kaameramees . Kes tuleb uksest sisse? Ma murran sisse sinu ema korterisse. Ma murran sisse sinu ema korterisse. Ei, ma murran sisse sinu ema korterisse. Ma murran sisse sinu ema korterisse. Ma astun sisse ja ta näitab mulle tisse, sest mul 400 rammel ja mul lihtsalt saadab. Nägin meitsa Ja suusamaski pähe ja ma uksest sajan sisse. Kuksin välja, sest mind trappi ainult kottis. Pesa palli kurikas, mul valmis nagi kottis. Mis on nüüd all üles suuregi? Nii saab päris ära ka. Ära josta pole pointi, sest ära anda ja varasta. Ja müks annaksid seni, kuni ma saan paragraafi 3, 2, 1 Olete valmis? 3, 2, 1 Läks! Ma räägi lähema! Täiesti kampis! No vaata, läheb arva vahet! Ma ei hoia ise! Aju, lõin korda! Send kriibub vajab selle tänase sendimispäeva siin samas Tõrvas praegu kinni, et näeme järgmises episoodis. Minge p***!